Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Kim Rai Pisman sobatku. Oke, kita mancing teknik pecutan lagi ya. Mancing wader pari sobatku. Masih dengan curan pecut super lentur ya. Curan mantap sobatku. Oke. Saya akan coba lempar ke sana sobatku. Oke. Mudah-mudahan ada banyak rezekinya ya. Dan umpan jitu laron sobatku. Oke, laron ya, pasti di sebelah sana sobatku. Oke, saya akan lempar ke sebelah sana ya. Mudah-mudahan banyak strike-nya sobatku. Kita lihat dan saksikan curan super lentur saya sobatku. Oke, kita langsung mancing ya.
Mantap. Oke, ini strike penutupan sobatku. Ikuti keseruan saya di video selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.